Асхыс аймааның Тӧӧ чирі хайҷыларның паза тахпахчыларның саблығ орын. Пу чирнің сілии паза чоны килкім поэт паза драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковты ӧскір салған. Амды саблығ чир-суғҷының адынаң литература музейі чыл сай чиит чайаачыларны пеер тартча. Пӱӱл мында ікінҷі хати регионнар аразындағы паза пизінҷі хати республика синіндегі чайғыдағы литература лагері тоғынған. А мин сағынчам, пу литература музейі тиктең не тӧстел парбаан. Прай пу тиктең нимес, пістің палалар, пасчатхан чайаачылар чайғыны уғаа сағыпчалар. Мында килзе, олардың кӧңнілері азыл парча, сағыстары даа илбек арах пол парча, чітіг пол парча. И хайдар, нименің, чайаачы кӧңнілері азыл парча. Олар хайдар улуғ кӧдірілісті чайапчалар литература произведениелері, кибелістер, пьесалар, нименің, чоохтар чайапчалар. Уғаа чӧпсіністіг анзы. Кибелістер алай чоохтар пазарға кізіні ӱгрет полбас. Ол позы ла ӱгреніп алар, сынап чайалған полза. Аннаңар литература лагерінзер хоос сӧснең пазарға чайалғанны чииттерні алчалар. Лагерьге кил поларлар олар конкурсты ла утып алған соонаң. Конкурстың чиңісчілері. Пастағы орын алған чайаачылар пістің пу лагерьге кил полчалар олар. Паза пістің республиканың устағ-пастааның стипендиязын алып алған ікі пала килче пістерге. Паза пасха регионнарда хығыр полчабыс. Олардың пілістері піске кирекох, олар кӧмес пасхарах тоғынчалар. Анаң нимелерге. А піди піс прайзын хығырчабыс пістің конкурсха. Октябрь айда наа конкурс азылар. Конкурсты положениезін піс школалар чазчабыс. Піс управление образования по районнар чазыбысчабыс анзын. Паза пістің чайаачылар туразының сайтында, официальный сайты. Анаң по интернетте ВКонтактах тіп социальный сеть пар. Анда тоже сығар салчабыс піс. Кӧп кізі анда ла истіп алып киліп, ағылчалар пістерге тоғыстарын. Хакасиядағы чайаачылар туразы хоости пасчатхан чиит улуснаң кӧп тоғыс апарча. Оларның аразында аймах марығлар иртірче. Анаң иң артыхтарын лагерьзер хығырча. Мында оларнаң саблығ устарыбыс айғасчалар, чииттернің тоғыстарын ӧсірчелер, кирек чӧптер пирчелер. Пу уғаа улуғ кирек. Пу алғыстирға кирек Леонид Васильевич Горбатовты. Ол пу грант утып алып, мындағ, нименің, чахсы пастығ ит салды. Пу пістің хонҷыхтарда даа, Тывада даа, Алтайда даа, Хызылчарда даа мындағ, нименің, шорлардаң даа мындағ, нименің, чайғы лагерьлері тоғынминча. А пістің тоғынча. Ам, нименің, чоохтирға кирек, чайаачылар саны даа хозылча нооза. Я, кем, мин кӧріп одырчам, орыс тілінең пасчатхан чииттер. Олар пу литература лагері полбаан полза, пӱӱн чоохтапчалар піске. Пістің чайаачыбыс иди, ниме, айныбасчых и ӧңненмесчік. Ам тіпче, паспаанда чӱребіс сыдабинча. А мында устағҷылар даа, нименің, пасха-пасхалар нооза, тігі Черчинский Юрий Анатольевич, ол нименің, литератураның, нименің, тиксі литературанаңар чоохтапча, ниме, теориязынаңар чоохтапча, литература хайдағ поларға кирек. А пістің, нименің, Александр Иванович Котожеков идӧк пістің Хакасияның историязынаңар чоохтапча. Палалар уғаа хынып исчелер аны, олам ох пасха чирдең килген кізілер. Тиксі чоохтазығ лекциялардаң пасха кӱннің сай чиит чайаачыларға пос тоғыстары хоостыра саблығ устарнаң алынҷа чоохтазып, ӱзӱрер оңдай пиріл турған. Іди чоохтарны улуғ ус Юрий Анатольевич Черчинский ӱзӱр турған. Кибелістер хоостыра тоғысты саблығ чайаачы Юрий Анатольевич Иванов апарған. Драматургтарнаң тізең, иң саблығ чайаачы ус Валентина Гавриловна Шулбаева айғасхан. А пӱӱл ӱс кізі пістің, а пылтыр ікі ле кізі полған, а пӱӱл ӱс кізі, нименің, кем, Карим Тугужеков. А Карим Тугужеков ол театрларға паспинча, ол кино суурча, киносценарий пасча. Пӱӱл идӧк ол киносценарий пас салған. И пастыр ол аны чахы хоостыра. Ам парзох ол аны суурарлар. Чахсы пас салтыр, уғаа хынығ, нименің, и уғаа чахсы, сағамғы пістің чииттерді тархын сури уғаа, ниме, тартча оларды. Идӧк Хакасияның тархыннаң палғалыстырып, сценарий пас салған ол. А мына ойлап пари Спалевич Настя, пылтыр ол ниме, пасхан чоохтар. И хомай нимес пасхан чоохтар. Анаң мин пылтыр анаң чоохтасчам. Тіпчем, син, ниме, театрларға даа пьесалар пас, а пӱӱл ол пьеса пас салтыр. Анаң ол пьесазын ӱзӱр, уғаа хынығ пьеса чахтыр, олғанахтарға пас салтыр. Пастап чахайахтардаңар пас салтыр. Мин ағаа чӧп пирдім, нымах театрына апарарзың, чахсы пьеса чах. А ікінҷізі, идӧк пьеса чах пас салтыр, пір акттығ. Цыганнардаңар цыганская пьеса. Мына тіпчем, идӧк пир кӧріңер пістің пірее театрға, арса алып та аларлар. Ниме ит. Вот. Чоохтаам Кабанюков, Тима Кабанюков. Ол пала хайхастығ ӧс парыбысхан. Пастағы чыл килгенде ол аның улуғ нимес чоохтар полған. Ол чоохтарды піди нименің, хығырығҷа сӧйлирге арыстығ даа арах полған полар. Анда тирең сағыс таа чох полған, нименің, омалар даа кӧрінмеен, сын омалар пасчатханнаңар. Аннаңар мындағ ниме хоос чоохтир кирек нимелер полған, газетке чарир материаллар полған. А анаң пылтыр ох аның тоғыстарын, пылтыр ол тӧртінҷі чылы араласхан. Тіпчебіс, хайдар ӧс парыбыстыр, піс аның чоохтарын ӱзӱргебіс. И прайзы устағҷылар тіпчелер, хайхастығ пу оолғычах ӧс парған. Философ пол партыр. Сағыстары хайдар тирең, омалар, чарых омалар пасча. Ӱрекен полза, ол ӱрекен, апчах полза, апчах, олған полза, олған, омаларын хайдар сын чайапча. А мин сағынчам, мындағ ниме чох полған полза, анаң пірдее кізі тоғынмаан полза, мындағ литература ӧӧнінде, нименің, литература чайапчатхан музей чох полған полза, пу оолғычахтар піди ӧспесчіктер литература саринаң. Хоос сӧснең пазып пастапчатхан улусха мында пос устарын таптирға чахсы оңдайлар кӧріл парған. Саблығ устарнаң чоохтазығлардаң пасха, пос туста кибеліс алай чоох пазарға чарир. Мындағы чирнің сілии дее, арығ кии дее анзына чахсы хабасчалар. А пу литературный лагерь чылдаң чылға пайып ла тур. Мағат амды піске чуртаҷаң чир алнында даа яхсы полған. Ам прямо пістің мында устағҷылары Надежда Никифоровна, мына, Максим Романович, оға мына мында харазып, ам піске тимнеп салғаннар душ. Ам ол душта суғы чылыдылады. А палаларға мында чуртирға, палалар пастап килген палалар ӧрініп кӧр турлар. А инҷе ікінҷі, ӱзінҷі, тӧртінҷі, пизінҷі чылы килген палалар, олардың устары улама кӧптел тур, кӧдіріл тур. Пістің палаларыбыс пу лагерь тектең не мында пӱдірілбеен. Ам пістің алында ӱгренген палалар конкурстарда чиңісчілер полып, эме, Илья Новиков, ол, эме, Лермонтовтың премиязын конкурсында албаған пастағы премияны. А пістің стипендиатор мында Вася, эме, Пахтаев, ам Настя Спалевич, олардың, эме, кӧглер пас турлар. Мында піс одырып, кӧглезедібіс, суулазадыбыс, чоохтазадыбыс тикте. Фольклорды тыңнирға хынадылар кӧглерін. Пір ле ниме минің сағызымда пістің пу литература лагерінде читпинче, хакастар асхынах араласчалар. Піс оларды ағыларҷыхпыс, кӱстенчебіс ағыларға. Но ноға-да хакас тілінең пасчатхан асхынах пілдірче. Ам піди дее пеерді килзедең, хакас, ниме, аттары пар, фамилиялығ хакастың, че олар прайзы орыс тілінең пасчалар. Ам пӱӱл Айхыс ла пістің хакас тілінең пасчатхан хызыҷах килген. Айхыс Александра Тюндешева ідӧк тӧреен тілін постаң пол парып, ирінің полызиинаң ӱгреніп алған. Амды кибелістер пасча. Піс аны хайзы кибелістерін хығыр пирерге сурынғабыс. Лагерьде олар піди ачыхта чыылызып алып, удаа кибелістер паза чоохтар ӱзӱріп одырҷаңнар. Хара чачтығ хызыҷах, харағат харахтығ. Иртен чон тур тыс сірей, чааҷылар тарап тур. Позы кестір кӧгенек, позы ӧдік кестір. Позының ла нимес, иҷезінің синеп тур. Тоғынҷаң тоғыс уғаа кӧп анаң хада. Піди ниме тізе, уғаа чахсы ол позының диалектінең чоохтанча. Позының диалектінең пасча ол кибелістер. Палаҷахтарына пасча. Ол ӱгредігліг кибелістер пасча. Пістің хакас литературный тілі пар, грамматиказы пар. Аны хыйа тастирға чарабазох, аны кӧмеске ещё ӱгредібіс. Ол пу литература лагерь тузында, мин сағынчам, аны сизінді, ниме, литература тілінең кӧмеске пазарға кирек. Диалект артызар, халарох, анызын пірдее ортых итпинчебіс. Пылтыр пазох пір ле пала полған пістің хакас тілінең пасчатхан. Че хакас тілінең пасчатхан палалар алай орай пысчалар полар. Орыс тілінең пасчатханнар, олар 16, 14 частаң сығара пазып, кӧні сығарчалар. Сығарчалар, чоохтасчалар, ӱгренчелер. Хакас тілінең пасчатханнар чазырчалар постарының пасчатханнарын. Анаң кӧмеске постаң нанып алзалар, чонға піди кибелістерін, тоғыстарын сығарыпсалар, анаң олар уже ӧс парыпчалар. Пістің литература лагерінге 35 часха ла читіре алчабыс піс чиит чайаачыларды. Пілдістіг, пос алынҷа пастапчатхан чииттерні мында чылығ удурлапчалар. Ӱзӱріглер соонаң оларға постың кӱстіг сариларын таап аларға полыс пирчелер. Пу лагерьде мин пастағы хатап араластым. Хынтым ази поларға саблығ кізілерді, улуғ кізілерді, ӱгрен парарға, ал поларға позыңа, аймалта. Уғаа хынып мында, чапсынығ, хастега, яхсы уғаа, улуғ алғыс. Пӱӱл чайғыдағы литература лагері ікінҷі хати Хакасиядаң пасха аймах орыннардаң чиит чайаачыларны чыған. Іди Том облазынаң паза Хызылчар крайынаң пірер кізі, Тыва Республикадаң ікӧлең полғаннар. Тывадаң килген оол-хыс пар, кичее, нименің, Сайлығ маа литература, тыва литературазынаңар чоохтаан, хайдар хынығ чоохтаан. И прай нимені ол Тываның тархынын, Тываның литературазының, культуразын, искусствозы хайди ӧсче. Піс прай піліп алғабыс, уғаа сурығлар полған, анаң уғаа ӧріністіг полған. Піди ӱзӱр килгенде, пістің чирде, Хакасияда, литература артых хайығ салчаттыр. Піди чоохтапча, пістің, тіпче, марығ, нименің, кибелісчілер аразында чоғыл, а пістің марығ пар, 100 000 утып алчалар, ниме, кем утты, чиңісчілер. А прозаиктарның идӧк алынча марығ, драматургтарның алынча марығ. А анзы тізең, уғаа литератураның ӧзізіне, ӧңненізінге уғаа, нименің, чахсы оңдай пирче. Ниме ит. А пасха даа оңдайдаң алза, пістің чирде, Хакасияда, литература пір синде турбинча. Піди пасха чирдең килген чайаачылар лагерьнің тоғызын алғыдып одырчалар. Пылтыр Томский областьтаң ікі пала кил парғаннар, пӱӱл пір ле кізі килді. Томский областьтаң киліп алып, пістің мында тоғынып алып, ӱгреніп алып, мин, ниме, пӱӱл ол видеоролик ызыбысхан, позы кил полбаан. Видеоролик, ниме туза полған ағаа пу литература лагері, ӱлесче позының, ниме, сағыстарынаң. А мына олар андар парыбыс, анаң пістің мындарғы кибелісчілерді постарының международный конкурсха апарғаннар. Анда пістің дипломант полғаннар олар. Анда международный, пасха чоннар аразында. Пістің мында республика ла синінде полча иртчеткен конкурс. Анаң Хызылчардаң чиит кибелісчі полған пістің мында. Ам Хызылчар крайынаң. Минусинсктең хада пістің Абакандағы кибелісчілер, палалар, стихотомия тіп театр ит полғаннар. Олар удур-тӧдір алыс чӧрчелер. Олар хайди кибеліс хоостыра ойыннар турғысчалар. Анаң андар олар тоғынчалар, мағат тоғынчалар олар, хынығ тоғынчалар. Пӱӱл Тувадаң килген чииттер, оларның Туваның литературазы пістиинең пасхарах парча, анаң андар чайалча. Олар пісті кӧріп алдылар, хайдағ тоғыс апарчабыс. Піс олардаң истіп алдыбыс. Анаң ачырғастығ даа, тархастығ, оларның тувинецтер орыс тілінең пірдеезі паспинчалар. Тӧӧ чиріндегі лагерьде тізең пӱӱл ӧӧнінде хакас чонның пазылбин пӱткен чайаачызынаңар чоох парған. Піреезі сағыннар, ӧӧнінде хыныстаңар пасчатхан орыс тіліг чиит кибелісчі анзы кирек пе? Арса, амғы туста кирек тее чоғыл, че тиксі ӧзізіне анзы тузалығ полар сағыснаң саблығ чайаачыларыбыс ол сурығға улуғ хайығ айландырғаннар. Мин мында ӧӧнінде тиксі литератураның обзор итчем, и халых чон аразында ниме литература кирек, ол пӧгіннең сыхчам мында. И ам пу чыл мин хакас традиционный культурадаңар чоохтаам, хайдағ фольклорда, хайдағ чахсы нимелер халған, и хайди аны чонға читірҷең, вот ол чоох аразында, ол темалар аразында чоохтар парғаннар, и ам чииттер хайда хынып искеннер, и пӧгін алғаннар, хайди танызып алҷаң хакас культуразының, аның кибірлерінің, оңдайларының, Валентина Гавриловна анаң олардаң уже кибірлердеңер чоохтаан, а мин философиядаңар, кізіні хайди оңарчалар, и ниме полҷаң сӧс, ноға кізі прай тыннығ нимелернің аразында чалғыс кізі ле тілін пілче, а пасхалары тіл чохтар. Хонук кӱнніг кӱс тее тӧнер чӱп тее чібе. Хурарып оңа пеерге, пеерге даа. Мына хырча, чарых ӱй читіп ле кээр, мағаданҷых ағас чуглах чап ла пеер. Пойдызы ысхас курарған сағыс-сеткіл. Полған чохтан пасха харға чигіп килер. Ӱрӱдердең хаҷағастар хастахтарға ӧрӱскем частары поп тайпадар. Тывадаң килген кибелісчі Альберт Мадыр-оол орай кӱскӱнің хомзынызын халбах хар пӱркеп салар тіп кибелізін хығыр пирген соонаң, пу кӱннерзер айланып, позының чӧпсінізінең ӱлескен. Мағаа ла нимес, прайзына кирек Хакасиядаңар, тюрк чоннарның культуразынаңар алғым пілерге, теен ол. Аннаңар килісче мындағ литература лагерьні Тывада паза Алтайда иртіріп, кӧс чӧрчеткен лагерь идерге кирек тіп чоохтас салғаннар мындағы араласчылар. Пістің тюрк чонның кӧрізі, хыйғазы, аның тузазы ам даа ирткелек, ол актуально, орыстап тізе, амға читіре, и ӧӧнінде амғы туста, хаҷан хазналар изелчелер, революциялар, забастовкалар, протесттер иртчелер. Амғы туста Россияда, ӧӧнінде Хакас ла чирінде нимес, а Бурятияда, Калмыкияда, Татарстан, Башкортостан, ну, пу кічіг республикаларда кирек кӧдірерге пос оңдайын, позының кибірлерін, адаларының кибірлерін кӧдіріп, ну, хайди, ом ам, піс мының алнында ом ам кидеркілернің соонаң, западный цивилизация соонаң ойлабыс. А ол, ну, я, анда кӧріп, чуртап парчабыс. Че андағы чуртас тың на чахсы полбинтыр, ал спорт культуралары полтыр, ам на сизініс ол кіріп пастады. Ам алаң азып піс кӱстенчебіс, хайдағ-да на ниме арачылар. И вот адаларыбыстың кибірі, тігі кидеркілернең сравнивать, теңнестірзе чізе, пістің хайхай пазымнығ, мындағ сіліг, амыр, ну, уғаа киліскек культурабыс полған. Хоос сӧснең пасчатхан улустың чайаачы тоғыстары хаҷан полза тиксі тарап, кӧп чон оларны чӱрекке чағын алар, аннаңар оларға нандырығлығ поларға кирек. Ӱгретчелер улуғлары чииттерні. Аннаңар даа пілістерін, чуртасха кӧрістерін алғыдып алзыннар тіп кӧӧктірчелер. Аның хоостыра Александр Иванович пір ле кӧзідімні чоохтап пирген. Вот Чингиз Айтматов позының романында пазысхан, что хырғыстар Ким суғдаң килгеннер Иссык-Кӱлзер тіп. Ам чон аны прай пілче, хырғыс чоны. Пеер киліп, мында тыртаңнас чӧрчелер, піс ээбіс тіп. А сынында та учёныйлар, уже онар учёный пасча, андағ нимес, Иссык-Кӱлге килген хырғыстар, ол Алтай чиріндегі хырғыстар, Ким суғдағы хырғыстар нимес, аны уже наука кӧзіт пирген, но чон та аны пілбинче, анаң писательнің сӧзі хайда-хайда, ну, ырах, я, инандырығлығ, анаң чиит писательлерні піс кӧзітче, пістің пӧгін полған кӧзіт пирерге, хайдағ чирде чуртапчалар, хайдағ культура аразында. И чииттер лекциям соонаң анаң тіпчелер: а хайди танызып алҷаң, вот сірер піске экскурсия, чиит писательлерні чыып піріктіріп, экскурсия Казановказар, Оңноо тағзар, Оғлах тағзар, прай салбахсар, ну, кӧріп аларға, піліп аларға, піс тее пірдее ниме пілбинчебіс, школалар аны чарытпинчалар, и вообще пасха культураларның школада чоохтабинчалар, как будто орыс культуразының пасха культуралар чоғыл. Вот анзы хомзыныстығ, аннаң а вот пу пӧгін полған чиит писательлерге ас пирерге, оларның сӧзі и хығырығҷыларға хайдағ-да ориентир ползын. Халғанҷы кӱнде чииттер пу литература лагерінің тирең сағызын, улуғ тоғызын кӧдір парчатхан улусты, оларға полысчатхан устағҷыларны, тиксі чонны пайрамни алғыстааннар. Олар полғаны ла чайаачы кӧңніліг, хайзы хоза кӧглер пасча, кем сарнапча, пірезі кино суурча. Полғанынаңар ла мында алынҷа чоохтап полбас. Че олар кӱстензелер, улуғ чайаачыларға ӧсіп парарлар тіп ізеніс пар. Хакасияның культура министрі сыбалағ чайаачыбыс Михаил Еремеевич Кильчичаковты кӧзідімге алып, чииттерге алғым пілістер аларға, кӧп ӱгренерге паза чонға туза ағылар улуғ устар поларға алғаан. Паза ӱгретчілерге культура министерствозының адынаң алғыстастығ пічіктер читірген. Чииттерге, тізең, ідӧк лагерьде полғаннаңар пічіктер паза сыйыхтар азынадох пиріл парған полған. 2 чыл аразында пір хати мындағ чыынды сых парча. Чиит чайаачыларның тоғыстары. Пу чыындыға чыылыс парчалар литература лагерінде араласхан палаларның тоғыстары, паза «Радуга талантов» конкурстың чиңісчілерінің. «Радуга талантов» пістің, пілчезер, кічіг палалар парлар. Аннаңар оларның тоғыстары пеер кірер, кір парҷаң оңдай пар. Че прайзы кір полбинчалар ідӧк, но и чахсыларның чахсызы, паза редакторның хада чахсы тоғыныбысхан палаҷахтарның тоғыстары пеер кір парчалар. Паза сыхчаң чыындыда піс кӧрчебіс ам, тува тілінең сых парар, паза хозыл парар, хакас тілінең хозыл парар тоғыстар. Анаң піди кӧрзе, пу чыындыда чоохтар, кибелістер, кӧмезіг ас мында искіріг пар, кемнердің тоғыстары мында чыылыс парған, анда сомнары. Амды пӱӱлгі лагерьде полған чииттернің хайзы тоғыстары пазағы чыындаа хайди даа кір парар. Пірезінің чайаачы тоғызы пастағызын на чарых кӧрер. Анзы ағаа улуғ чидіг. Мындағ маңнаныстығ тоғысты кӧглернең чазабызарға тӧӧ чирінзер кӱн чахайағы ӧме чиде тӱскен. Піди чайғыдағы литература лагері тоғызын тоос салған. Ну, нимезі піске мағат, пасха чирдең килгеннер, піске аймах пасха нимелер кӧзіт пирчелер. А піс аалдағы кізі ниме, пірдее ниме кӧрбинчебіс. Мынҷа олар килзе, піске ӱгреністіг. Прай ниме кӧзіт, концерт кӧзіт пирчелер, сарыннар, аны тахпах тіп пирчелер. Мағат, прай мағат иртірче. А пістің чон аның ӱчӱн ӱгренче.